Naidi muya tanman busuk kubang mankha pora langa samanka sabo sabo muya kutung kutung phai songi chana hamja comment khaisa ono mukhango thampumani jotono phone kaham tei jotono lam sogo ani vlog ang tabuk ani parao phaijak ani nogo hingke jong tabuk muya tanlainani bagui thanglainya nai tongo hingke ani logeo tongo ani baiya kon hingke norok nai tongdi phunugano idi ang rihung rok khungoi kha kamsli rok sumoi kha hingke ani atui song atui brok brok khe nakhai khulja baba no buchi jang no ei serai rok tong ro bai de tong de oi tong de o serai rok bo thangnai hino nai habo thanai hino habo kha sakang nai ya bro thampui de oh ko nai de lengkha obo sini rubber bagan thampui soa nani kiro ang apa war gelak surung no bela ara thangnya ke bujinai oh kana yak kolong ni bagai ang ke dak punyo ya pri pai ni suk seke no se dagai thango nong le yak se bara hingga na hana bone ya pri bara mani bo paisa ro mamba se robot thanglo lai thang ang lai yang asanga kola khaita acha makhakte se ani jibon reng lai tong sok pai kha u ko nai di muya man kha pura chok kha sok jak hingke phaigra na pura ang wa thimuya phaina ni ke mar khe na hamjago hingke aboni loge ni eko bara no phaina gana o bara no thole thogo kolo hingke butlong mangsi obo hingke bosok thogo hingke opna tabuk telang thanggana nok khayo dai regrana hingko te chikon tongo abo phailia kubang mas tongo haini bagai amti chikon dong no hingke mokol phan penglia hingke tabuk hingko bai phai klang mane obo hibo ordek phaika phaisoka hingke ang dai rekha hingke takte phaigrana pura phai togo krem khai iko naidi egloge si kai thamrok basajak pura bubno phaiya bai ke phaisini phaisi kolpai angke video ro khanya ni kolpai ang tong kote kesa ani yakong kana hosi kaise jagao basa wo yang nahan ke no pura kobangma iko naidi pura kaise jagao tongoi mokol rokhe si joton hunbayo hintai banai di abo haina hingke ang obna tabuk phaibaina sinai krem khayei is abo hingke kolok ba sakatin choi thangka iko obosok hingke ojon chana ni bagai pura bangmani pang aramang suka ke hi o jaga ke rungjak buthuk ke rungmani baksa jaga o ke muita pogoi roksi kawi phejang nai hi bai phaisini phai kolpai ang dongo pura bangmani baran ke moko si penglelia hi nai sokbang mangka tai kaise jaga botai bo rungjak tongo ani mane mukhango thampu mani pura muya kubang man soka ade thampui haino kosto sara muya mani haji nade tai bo ani sak ni thui nungui tong khanai di ko yago ke kaisa yak bai mobile siromjak bahai ke sibu thanai ka haipano bo thanai nai di do hingke tabuk hingke uje tanbai berajak abono nokhai dabai sinai hingke khayo so kubangma chasi chaglak hinai haipano je chakmani baksa toni ka bukha lama dek hingke tabuk obno dagrana so kubangma gangke tolani no da baino rohoro bo hingke nokhayo dao chung nokhai kaisa tujak ang hormiya hinai baitana dihi saung ba hingke kok pungkha tei ordek khe to bwskang kabujak ke ang bono horri rusinai tabuk bo taibo sinana muchung jago tei nokhai chageni bagui si hingke horri regrana eko angke boni ukolog ma himo uko warok kchak khe abono sorogoi rohorna bagui nai di bo gorna sajak soka angke
boni ukolok mahimu tei video khai asukno tei kon samung kore ani ke angbo phaika haibano joto phaimani to nangno phunuk manya hingke tabuk obono o swkang rungui tongjak jagao bathakui teibo daina nai konai tabuk khe nokhla o sok paikha asuk khapang kuchukmani ongkholai phailaijakha kono mote hingke ama hingke baini nok hai ramsogo ko naidi busuk kubang busuk kubang mano obo saijung horui tujaknai wow khe tuikuk bai rok phaika bokhorok rok subai ma phaika pura bwkhnai bising bom tok habai soka hingke tabo kisa rest rok khainai mai rok chanai pura muya bo man soka nog nukha busuk kubangma langa samanka hingke abo baino baksa rok hanai hingke chung khana thangnai chung baksa tlangnai chung tlangrokhe barsi se ong thangano haibano paisaman silele tlang thangnai khub kosto ongkha tabuk hingke mai chagrana asuk kosto khai phai tumani go bachoi chakhui khai rokha kalangsi muyano si solui tongsio ke chagrana hingke tabuk khe mai rok chabaioi ko bainogo thangsinai ekta tamui tongo bo resima khailia hai mai chabai khe sima thangsinai asuk kosto khe muya tani tui phaimani boni auto phaika fu hingke iko naidi obono bosta o dawai ri rohornai bono kubangma busuk kubangma ong tongkha kolok khe fataro koplona naibai tongkha ama khe ordek gari jora tonui rwinai baini nok besi chalia sampa sano haini bagui bo naiti rok chumui no thangmano gari bisingo se tai ongkhorna nangya ba jogalnani rok chano nangya hingke ang bo haino borokno nairok rohorna bagui thangui tongo obo khe baini bag boni yak jaga kore haini bagui ang nakha oi phaio oi iko borok ni auto sok paijak hingke thanglai sinai borok tabuk sok paikha bai bo tei bufrujan sok paino ang bo haino 3 mas ni pore si nogo sok paio khoroksa sok paikhe tei khoroksa sok paiya boroi borok ni kopal hima ba haino ongshio malaina muchung phano ma malaya hingke tabuk khe ang nogo kifil sinai hingke tabuk khe hor ni 6 ta tamui tongo babu soni puja rwui tongo obo khe ama jogalugo norogo jotono mutai khulumpai baidi hingke tini nani video osung nong sinai norok ani video no puilan simi paithak jora nai tongmani bagui jotono hambai tei hor kaham।